Halo, assalamualaikum dunsanak kasadonyo. Pado kini kito akan mambarikan tutorial caro mancari madu liar. Baa caro mancari, eh? Ikuti taruih. Partamo-tamo, kito kesan-kesankan dulu saketek ciriknyo. Ciriknyo kalau ado di daun-daun, kito kesan-kesankan. Siap itu, kito caliak induaknyo makan. Mari kito saksikan bagaimano induaknyo makan tu. Yang ngisap bunga, madu. Tu induaknyo. Mano dio? Terbang yo sekarang. Turun sen lai. Lah penuh nanti, tu nyo makan tu, ah. Mancari sari. Kito paratian taruih. Sampai inyo poi. Jangan sampai lengah. Jangan. Tu ka mano mangirok, oh, beko, tu. Baru kito turuik ka situ. Kito ambiak lah di Pak Mul ko, ah. Ko pakar ko, ah. Ko jan salah dicaliak ko. Kalau iko kumbang namo ko. Kumbang penghisap madu. Mari sanak kito ikuti ka mano induaknyo tabang tadi tu. Mudah-mudahan basarobok. Let's go. Teneng. Oke. Lagi mencari lobah. Mudah-mudahan kita mendapat. Hah? Tadi sih. Kini kami lah barado dalam rimbo. Ko banyak batang onau di sini. Onau, bamacam-macam onau ado di siko. Botuang pun banyak juo. Halo sanak, nampak-nampak lai basobok, tapi sayang masih baru nampak, alun barisi lai. Bantuak itulah proses mancari madu liar di hutan, ya. Tadi lah mulai dari mancoliak-coliak ciriak e di daun-daun kayu, sampai mancoliak induak makan, alah sampai lo basobok. Tapi sayang, alun soki lai. Ya. Baitulah caro supayo bermanfaat. Tapi jan lupo like dan subscribe, share channel ko biar bisa berkreasi agar lebih baik lagi. Demikian sajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenau.